Pamiarsa, kasus COVID-19 ring rahina Wrespatine dibi kajantenang sayan nincap malih. Kahanan puniki panincapan ping kalih sane nglimbak ring Bali. Wenten 72 kasus baru sane kauningin. Saking 8 kabupaten miwah siki kota ring Bali, kalih kabupaten pinih nincap kawentenan kasusipun. Sajeroning sebaran kasus baru, samian kabupaten kota kauningin kramanipun keni terjangkit. Pinih akeh rauh saking Tabanan miwah Buleleng. Kalih kabupaten inucap maweweh antuk 10 kasus baru. Tabanan antuk asiki PPDN miwah sia diri transmisi lokal. Ring kawentenan sia kasus anyar maweweh ring Badung, Denpasar, Gianyar miwah Bangli. Tios punika Klungkung antuk pitung kasus, Karangasem maweweh limang kasus miwah Jembrana empat kasus. Indik kasus sembuh nincap 51, menados kumulatif pasien sembuh 3.751 diri. Wenten kalih kabupaten sane nguningayang kalih kasus sembuh, luire Karangasem miwah Jembrana. Pinih akeh kasus sembuh rauh saking Buleleng antuk 12 diri. Raris Tabanan 10 diri, Klungkung sia diri, Denpasar pitung diri, Badung nem diri, Gianyar pat diri, saha taler Bangli kalih diri. Ngeninin kasus aktif kantos samas 89 diri. Kasus aktif sane kantun ageng wenten ring Denpasar 87 diri, Badung 69 diri, Bangli antuk 65 diri, Karangasem 60 kasus, Gianyar 62 diri, Tabanan 48 kasus aktif, Klungkung 47 diri, miwah Buleleng antuk 38 kasus aktif. Raris Jembrana antuk 13 kasus, indik kasus padem wenten 51 diri, luire 49 WNI miwah kalih WNA, sane wedar ring Denpasar 15 diri, Badung 12 diri, Karangasem kutus diri, Gianyar nem diri, Buleleng antuk tigang kasus, Tabanan miwah Bangli soang-soang kalih kasus, raris Klungkung wantah adiri kasus krama padem. Bali Post nguningayang.